sa isa naming palaro na pinamagatang Una! Una salita! First word, unang salita. Uy, grabe naman to. Chair, upuan, silya, o luklukan. Cheers! Ito ay pwedeng upuan, silya. Ay, alam ko na! Pinakamalalim na Tagalog ng chair. Salumput. Okay. Calendar, kalendaryo. Ano? Next! Calendar. Calendar. Pass. Hindi ko alam. Calendar. Calendar. Kalarawan! Abi, yun eh. Uy, ang galing ni Digita. Eyeglass. Eyeglass. Eyeglass, hindi ko alam. Uy! Ayun, para salamin sa mata. Eyeglass. Ang hirap. Pass. Pass. Salamin, salamin. Salamin sa mata. Pwede, pero mas malalim. Pangmatang salamin. Salamin sa... Antipara yan? Ano? Ano? Antipara. Galing mo doon! Ah! Ah! Toothbrush. Hindi ko alam pa. Pass. Pass. Panlinis ng ngipin. Ako na naman. So, wala yan. Sipilyo o pangaso? Pangaso. Grabe naman. Pupil o parte ng mata. Estudyante, charing. Pass. Ewan. Pass. Oh, sorry, Zal. I'm so sorry. Balintataw. Balin ano? Balintataw. Signature pirma o lagda. Siyensya. Agham. Uy, ano to? Kompas. Kompas. Silangan kiningkilikan, walang pinoprotektahan. Kilometro. Charing. Para luma. Commercial. Commercial, napakadali. Patalastas. Mathematics. Matematika? Wala bang clue? Letter S. Nagtatapos sa N. Ay, di ko alam. S nagtatapos. Sip na yan! Serenade o harana? Oh my God! Ay, hindi pa kayo lahat. Kakadrama mo yan. Wednesday. Miraculous. Signal. Signal. Start of letter H. H? Ay! Signal. Hindi ko alam. Bobo. Bye. You can listen to us. Mapapakinggan nyo kami sa Signal TV, Channel 306. Uy, ba't ang bobo mo? Rainbow. Hindi niyo pa binigay sa akin. Di ba dessert? Certo. Pang mayo mo.
Panghimagas! Yes! Ang galing mo! Deserve! Sir. Kala ko deserve. Color orange. Color of Kahel. Airplane. Aeroplano. Pwede, pero sige. Ako na! Ano ba? Isa pa! Sasakyan panghimpapawid. Airplane. Sarap. Salipampaw. Beach. Dagat. Mura yun, mura. Dalampasigan. Uy, last na to. Go! Si, one point plus. Honeymoon. Matamis na buwan. Start of letter P. Uy! Oy! Tapos A, yung dulo. Tawid ako sa honeymoon. Pagsasama. Pagsasalin. Pagtatalik. Ang Tagalog ng honeymoon ay pulot gata. Pulot ganda. Grabe pala. Honey bee, charing. Pulot gata. Pulot gata. Oh my God. GV 99.1. Yo!